Shemai cyfeillon sut rwyt ti, Lawrence ydw i. Siastog bara do'n hoedfoed Lawrence boriog. Ywyd boriog Brussel ben, dodom Brussel, Bolondo Cazo, boig Betek Burton o Liberalisch Moes. Hadi gan von nos i gorsag Martin Brusseli bon ben joc edrych ben. Rwan ta i siarad Cymraeg. Wel, dwi an gwesti rwan o'n Gwlad Belg yn Brussel, achos enw, dwi'n gysgo Crys Cymru efo Tafarn y Glob fel y symbol neu y logo, oherwydd heno mae gen nhw gen rhwng Cymru yn erbyn Gwlad Belg, felly dwi'n gobeithio os fydd Cymru yn mynd i cyrro Belg. Of course, mae'n bwysig iawn iddyn ni ar ôl 50 mlynedd wrth oddi aros da ni wedi aros i qualifio neu i ennill bob gemau. Ond of course, dydyn ni ddim yn wedi ennill bob tro. Ond be dwi'n gobeithio wneud yw gweld Cymru i cael good go at y Belgaid a hefyd wedi cael thrashing a chwarae'n wych yn erbyn Gwlad Belg, of course. Okay. Mae'r drwg gen i fod mod yn over the top neu bod yn carried away, achos dwi'n bod yn mor cyffroes i gweld y gem. Ac of course, dwi yn teimlo mor siomedig beth dwi'n gwrtho di Hwngari ar ôl nath Hwngari wedi colli yn erbyn Gwlad Belg 4-0, ugain Sioen alw mod i rogod oedd meidwr dyn do mod i rogi isio Belgak a gysyd isio nem mod i adio zylen fwyd do Belgak galen mae'r do Belgak as norion bitid erys o gyd. Digan as o'r fwyd. Dyna'n bwy mae'r Wales, Megiac o Trotto, Horto o Belgak galen esna fwy'n. Igan. Is Remy Luke o les o fel sydd Jerusalem o Belgak galen. Of course, da ni'n gobeithio os fydd Cymru yn mynd i cyrro Gwlad Belg heno. A dyma'r gobaith da ni wedi wneud efo chwaraeon. Bod dwi wedi magio yn Gwlad Belg, ond mae dad fi o'n reiddio yn dod o Cymru, a nath o wedi symud i byw yn Gwlad Belg ers mwy na 30 mlynedd. Dwi wedi byw yna ers mwy na 20 mlynedd. A wedyn nes i Dylan Troed dad fi yn ôl i Gymru dros 5 mlynedd. A dyma sut dwi wedi dechrau cael sianel YouTube ar y lle gynta. Dyma'r stori here. Ond ers y referendum a Brexit, mae popeth wedi newid. Beth bynnag be da chi wedi licio hyn neu ddim yn licio hyn, mae'n digwydd yn barod. Rwan ta, heno mae gennym ni Cymru yn erbyn Gwlad Belg. Come on Cymru! Siamai cyfeillion Lawrence ydw i. Dwi wedi newydd cyrraedd yn y Wild Goose, neu Tafarn Wild Goose, Hanna Tafarn a Hanna T-Pwynta. Dwi'n dod yma efo Peter Guinness. Cwrw neis, yndi. Ac hefyd, dwi'n dod yma efo crw o bobl wedi das Cymraeg o Brussel. Ac hefyd, ar y ddal arall, mae gennym ni band Gwlad Belg ar y bwrdd arall. Mae'n gwybod awr i dod fi fe'n yn gem agos iawn ac yna bod yn mor cyffroes. Gobeithio, fi fe'n yn gem da. Wel, gobeithio, dydy o'n ddim yn bod yn mor agresif na beth digwyddodd wythnos olaf pan oedd Gwlad Belg wedi cyrro Hwngari yn drwmdus efo 4-0 trws ydy. Ond wel, ymlaen, mae'n tipyn o awr i dod i chwarae gem yn erbyn Gwlad Belg. Come on Cymru!
Ymlaen Cymru. So eich gorau, gyda nhw wedyn a mae Glwb Belg wedi arwain i'n dim yn erbyn ni. Come on Cymru! Come on Cymru! Come on Aaron Ramsey, come on! Oh, yes, Simao. Come on. Tidema. Dach ymlaen. Robson Canu. I'm Lucas. Rwan ta, mae 2-1 i Cymru yn erbyn Glwb Belg ar y ail hanner, achos ar y 55 munud ar gyfer ail hanner, nath Robson Canu wedi sgorio gol yn erbyn Glwb Belg ac yn arwain 2 pwynt i 1. Felly, dwch ymlaen Cymru, godwch ymlaen, keep it up! Rwan ta, dim ond 50 munud i ddod cyn diwedd y gem. Cymru 2, Glwb Belg 1. Rwan, dwi'n mynd i ffilmio 2 munud olaf o gem a falle nes ymlaen. Wow, bendigedig! Cymru 3, Glwb Belg 1. Oh, fantastic! Gadfas modio rwg. Idfon os ei gosod, idfon es ofal o stas. Igen, soch expers dofar, les o fel si Dios Alam. Dach ymlaen Cymru! Iawn ta. 5, 4, 3, 2, 1. Come on, Cymru! Come on, Wales! Oh, dim ond 3 munud a chwarae gol. Oh, sbia. Nine minutes, yeah, 2 minutes. Wel, mae'n edrych yn da, mae'n rhaid i fi dweud, mae'n edrych yn da. Sa'n ni'n meddwl bod ni'n mynd i ennill mewn 2 munud. Ia, mae'n ychydig bach yn rhy hwyr ar y Glwb Belg achos nath Glwb Belg wedi smasho Hwngari 4-0, a dydyn nhw ddim yn cael cyfle i cyrro ni o gwbl, achos dan ni'n
Tyrrell dropout 3.1 achos da ni roi bapur i'r Hungary. Because we gave Hungary a favour. If Hungary lost to Belgium, we will beat Belgium. That's a favour. Dyma'r y bapur, i dweud y gwir. Mae o'n gallu ffilmio hefyd. Yay! Cymru, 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 Cymru! Cadmus Maguruk, Ikman of Belsi Jerusalem of Belgakalan, Bels, Harun, Belgio, and Cadmus Maguruk, Belsi of Jerusalem of Belgakalan is Sebastian.